Sveiki gyvi. Dzień dobry Państwu. Lietuvos Respublikos prezidento Gitano Nausėdos ir Lenkijos Respublikos prezidento Karolio Nawrockio dvišalis susitikimas. Witamy przybyłych tutaj na to plenarne spotkanie pana prezydenta Litwy Gitanasa Nausėdą i pana Karola Nawrockiego, polskiego prezydenta. Pradėsime bendrą prezidentų spaudos konferenciją. Pirmąjį žodį kviečiu tarti prezidentą Gitaną Nausėdą. Więc zaczniemy teraz preskonferencję i jako pierwszego z oświadczenia zapraszam prezydenta Litwy Gitanasa Nausėdą. Jūsų ekscelencija, gerbiamas Lenkijos Respublikos prezidentė Karolį Nawrockį, ponios ir ponai, man buvo labai malonu šiandien su jumis susitikti ir stebėti bendras Lenkijos ir Lietuvos pratybas. Wasze Ekscelencje, Szanowny Prezydencie Rzeczypospolitej Polskiej, Panie Karolu Nawrocki, z ogromną przyjemnością spotkałem się dziś z Panem i z Państwem, aby wspólnie obserwować litewsko-polskie ćwiczenia wojskowe. Lietuva ir Lenkija yra strateginės partnerės, artimos sąjungininkės, mus vienyje ir bendra istorija ir atsakas į šiandienos geopolitinius iššūkius. Kartu dalinamės kaiminystę su Rusijos karaliaučiaus sritimi ir Baltarusija iššūkiais. Labai simboliška, kad mūsų susitikimas ir bendros pratybos vyksta minint 235-asias abiejų tautų Respublikos gegužės 3 konstytucijos metinės. Litwa i Polska to strategiczni partnerzy, których łączy wspólna historia oraz reagowanie na współczesne wyzwania geopolityczne. Razem mierzymy się z zagrożeniami wynikającymi z naszego sąsiedztwa z obwodem kaliningradzkim Federacji Rosyjskiej oraz Białorusią. Symboliczne jest, że nasze spotkanie i wspólne ćwiczenia odbywają się w czasie obchodów 235. rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 maja Rzeczypospolitej Obojga Narodów. Tikiu, kad šis mūsų susitikimas tai dar vienas žingsnis į priekį, į dar glaudesnį dvišalį bendradarbiavimą, dar vienas svarbus pasirengimo veikti kartu etapas. Bendri kariniai mokymai, kuriuos šiandien stebėjome, akivaizdžiai rodo, kad Lietuva ir Lenkija darbais, o ne skambiais pareiškimais ruošiasi užtikrinti savo ir viso NATO rytų flango saugumą. Dzisiejsze spotkanie stanowi kolejny krok na drodze do dalszego zacieśnienia naszej współpracy. Wspólne ćwiczenia wojskowe, które dziś obserwowaliśmy, wyraźnie dowodzą, że Litwa i Polska przygotowują się do zapewnienia bezpieczeństwa zarówno własnego, jak i całej wschodniej flanki NATO poprzez konkretne działania, a nie jedynie deklaracje. Jau tradicinėmis tapusios pratybos vadinamajame Suvalkų koridoriuje tobulina mūsų šalių kariuomenių saveikumą, iki automatizmo nugludina bendro reagavimo į galimas grėsmes procedūras, demonstruoja mūsų ryžtą atgrasyti bet kokią galimą agresiją. Ne veltui specialus dvišalis Lietuvos ir Lenkijos kariuomenių operacinės gynybos planas, skirtas strategiškai svarbiam Suvalkų koridoriui, yra vadinamas Oršos planu. Ćwiczenia odbywające się regularnie w przesmyku suwalskim zwiększają interoperacyjność naszych sił zbrojnych, doprecyzowują procedury wspólnego reagowania na potencjalne zagrożenia oraz potwierdzają naszą determinację i gotowość do wspólnego działania. Nieprzypadkowo specjalny dwustronny plan obronny mający na celu ochronę strategicznego przesmyku suwalskiego to plan Orsza. Be abejo, šiandien neapsiribojame vien pratybų stebėjimo, turėjome progą aptarti aktualius dvišalius klausimus, užsienio politikos ir saugumo problemas, kalbėjome apie sienos su Rusija ir Baltarusija gynybos stiprinimą, oro gynybos pajėgumų vystymą, artėjantį NATO viršūnių susitikimo Ankaroje ir jo tikslus. Dzisiejsze spotkanie nie ograniczyło się wyłącznie do obserwacji ćwiczeń. Omówiliśmy bieżące kwestie polityki bilateralnej, zagranicznej i bezpieczeństwa, w tym wzmocnienie ochrony granic z Rosją i Białorusią, rozwój zdolności obrony powietrznej oraz zbliżające się cele szczytu NATO w Ankarze. Sutarėme su prezidentu, kad Ankaroje mūsų bendras prioritetas išsaugoti ir įtvirtinti transatlantinę vienybę kaip alijanso pagrindą. Lietuva savo ruožtu atlieka namų darbus ir rodo pavyzdį kitoms NATO narėms dėl 5% bendrojo vidaus produkto gynybos finansavimo įsipareigojimo.
Uzgodniliśmy z prezydentem, że naszym wspólnym priorytetem w Ankarze będzie zachowanie i zatwierdzenie jedności transatlantyckiej jako podstawy sojuszu. Litwa wykonuje swoje zadanie i podaje wzór do naśladowania innym członkom NATO, przeznaczając 5% PKB na cele finansowania obronności. Šiais metais Lietuva gynybos išlaidoms jau skiria 5,38 procentus bendrojo vidaus produkto. Šios lėšos be kita ko reikšmingai prisideda prie viso mūsų regiono saugumo. Lietuva stiprina savo valstybės sieną, kuri taip pat yra NATO ir ES išorinė siena. Daug inwestuojame į karinio mobilumo priemonės. W tym roku te wydatki osiągną 5,38%, co wzmocni bezpieczeństwo w naszym regionie. Litwa intensyfikuje ochronę swojej granicy państwowej, która jest granicą zewnętrzną NATO i Unii Europejskiej, oraz dużo inwestuje w środki mobilności wojskowej. Be kita ko, informavau Lenkijos prezidentą, mielą draugą Karolį, apie Lietuvos Respublikos Seimo priimtą įstatymą dėl Kapčiamiesčio poligono steigimo, kurį aš pasirašiau praėjusią savaitę. Padėkojau už Lenkijos pusės palaikymą šio klausimu ir dar kartą patikinau, kad poligonas bus atviras ir Lenkijos karių bendroms pratyboms, treniruotėms su mūsų kariuomenės daliniais. Iš ties, naujasis poligonas sudarys išskirtinai geras sąlygas platesnio masto bendroms Lietuvos ir Lenkijos pratyboms, įskaitant ir karinių naujovių testavimą. Kaip žinote, esu pasiūlęs šiam poligonui Emilijos Pliaterytės vardą. Poinformowałem prezydenta Polski, przyjaciela Karola, o uchwaleniu przez Sejm Republiki Litewskiej ustawy dotyczącej utworzenia poligonu w Kopciowie, którą podpisałem w ubiegłym tygodniu. Podziękowałem stronie polskiej za wsparcie w tej sprawie i ponownie zapewniłem, że poligon będzie dostępny również dla wspólnych ćwiczeń polskich żołnierzy z jednostkami armii litewskiej. Nowy obiekt stworzy bardzo dobre warunki do prowadzenia szeroko zakrojonych ćwiczeń polsko-litewskich, w tym testowanie innowacyjnych rozwiązań wojskowych. Jak wiadomo, zaproponowałem nadać poligonowi imię Emilii Plater. Aptarėme su prezidentu ir bendros Suvalkų ir Lazdijų laisvosios ekonominės zonos idėją. Šiame regione įsteigta laisvoji ekonominė zona visų pirma galėtų būti skirta gynybos pramonės ir dvigubos paskirties technologijų plėtojimui, taptų akstinu galimiems bendriems gynybos pramonės projektams. Omówiliśmy z prezydentem ideę wspólnej wolnej strefy ekonomicznej w Suwałkach i Loździejach. Strefa założona w regionie przyczyniłaby się do rozwoju przemysłu obronnego i technologii podwójnego zastosowania, a także zapoczątkowałaby wspólne możliwe projekty w dziedzinie przemysłu obronnego. Taigi, istorija ir mūsų tautų kova, bendra kova už laisvę lėmė, kad šiuo įtemptų laikotarpiu Lietuva ir Lenkija gali pasikliauti viena kita ir gali savo bendromis pastangomis bei savo jungtinėmis pajėgomis užtikrinti saugumą bei apsaugoti taiką regione. Būtent to šiandien labiausiai reikia Lietuvos ir Lenkijos žmonėms. Nasza wspólna historia oraz walka o wolność sprawiły, że w tym wymagającym czasie Litwa i Polska mogą na siebie liczyć. Wspólnymi siłami jesteśmy w stanie zapewnić bezpieczeństwo i pokój w regionie. A tego właśnie dziś potrzebują narody Litwy i Polski. Dėkojame prezidentė, dabar žodis Lenkijos Respublikos prezidentui Karoliui Nawrockiui. Dziękujemy prezydentowi. Teraz głos zabierze prezydent Rzeczpospolitej Polskiej, pan Karol Nawrocki. Drogi panie prezydencie, drogi przyjacielu, przede wszystkim chciałem rozpocząć od podziękowań w stronę pana prezydenta Gitanasa Nausedy. Chciałem podziękować całemu kierownictwu resortu obrony, dowódcom i wszystkim, którzy przyczynili się do pomyślnego przebiegu ćwiczeń. Gratuluję litewskim gospodarzom sukcesu organizacyjnego, za który można uznać kończące się dzisiaj ćwiczenia. Gerbiamas pone prezidente, gerbėmieji vadovai susirinkę čia šiame susitikime, norėčiau visiems ypatingai padėkoti už atliktas pratybas, įtin ponui prezidentui, vadams ir asmenims atsakingiems už gynybos sektorių. Iš vis norėčiau širdingai pasveikinti labai vykusio renginio, kurį
kuris iš esmės buvo labai reikalingas. Z bardzo dużą satysfakcją patrzyłem na polski komponent uczestniczący w manewrach, 17. Wielkopolską Brygadę Zmechanizowaną. Umiejętność współdziałania z partnerami z Litwy, sprawne przemieszczanie do rejonu działania poza granicami naszego państwa i osiągnięcie efektu tak potrzebnej dzisiaj synergii i połączenie naszych doświadczeń obydwu armii zasługują na wysokie oceny i pozytywne opinie. Bardzo się z tego cieszę. Aš su didžia satisfakcija stebėjau mūsų kariškių dalyvavimą šiame renginyje, tai reiškia 17 Wielkopolskos mechanizuotą brigadą. Labai malonu, labai džiugu, matant sugebėjimus bendradarbiauti šioje srityje. Itin pagirtina yra sinergija, kuri reikalinga karinėme lauke. Tad dar kartą sveikinu. Wschodnia flanka NATO stała się teatrem intensywnych ćwiczeń sojuszu, co dowodzi poważnego podejścia zarówno Polski, jak i Litwy do zagrożeń i przygotowania przez sojuszników adekwatnej odpowiedzi na zagrożenia. Rytinis NATO flangas yra istorinis įrodymas atsiradus reikalui, kad mūsų veiksmai pasiteisina ir kad esame ir pasirengę ir rengiamės kuo geriau atsispirti mūsų užgrėsimams. Przede wszystkim Polska i Litwa diagnozują to samo zagrożenie, które wydaje się być, drodzy Państwo, dla nas oczywiste. To zagrożenie niezmienne ze strony Federacji Rosyjskiej z jednej strony i Białorusi z drugiej strony. Doświadczamy tego właściwie każdego miesiąca w trakcie wojny hybrydowej i jesteśmy tego świadomi, a więc i Polska, i Litwa jest świadoma tych zagrożeń, które nas łączą w poczuciu odpowiedzialności i za Polskę, i za Litwę, i za kraje bałtyckie, za całą wschodnią część Sojuszu Północnoatlantyckiego, a w istocie za całą Europę. Pasirodo, kad mes identiškai diagnozuojame esančias grėsmės, atsižvelgiant į mūsų pavojingus kaimynus, tai yra Rusija ir Baltarusija. Čia mes turime patirtį jau su esančiu hybridinių karų ar tam tikromis išdaigomis. Žinome, kad tai tokie veiksmai yra ne tik tai grėsmė pačiai Lietuvai, bet ir mūsų tėviniai Lenkijai. Mes visi esame sąmoningi esančios šiuo laiku grėsmės ir poreikio tai grėsmei atsispirti, taip pat Lenkija, Lietuva, kaip ir kitos šalys. Šitie veiksmai yra reikalingi visai Europai. Mamy w Polsce, drodzy Państwo, szanowny Panie Prezydencie, ale także na Litwie głęboką świadomość tego, że z jednej strony jesteśmy zobowiązani wobec siebie za sprawą tego, o czym mówił przed momentem Pan Prezydent, a więc i naszej historii, i wspólnych wartości, które dominują w naszych społeczeństwach, a także wypełniając nasze bilateralne, wzajemne zobowiązania. Z drugiej strony i Polska, i Litwa są lojalnymi uczestnikami Sojuszu Północnoatlantyckiego i jesteśmy sojuszniczkami w ramach najsilniejszego obecnie sojuszu na świecie, ale po trzecie, co chcę także podkreślić i czego świadomość ma polska opinia publiczna, zagrożenie dla państw bałtyckich i zagrożenie samej Litwy, czy to atakami hybrydowymi, czy potencjalną wojną, jest bezpośrednim zagrożeniem dla Rzeczpospolitej Polskiej. A więc na tych trzech fundamentach pozostajemy sojusznikami, którzy dzisiaj potwierdzili swoją gotowość do obrony podczas ćwiczeń. Mes Lenkijoje esam giliai įsitikinę, kad
priimti įsipareigojimai turi būti vykdomi dėl tam tikrų susikloščiusių faktorių. Viena, tai mūsų istorinės draugystės faktorius. Antra, tai dvišaliai įsipareigojimai girti vienas kitą. Tai reiškia Lenkijos ir Lietuvos NATO narystė esant sąjungininkais. Ir trečia, tai kad grėsmė Baltijos šalims, kiekvieni veiksmai grėsantis Baltijos šalims, Lietuvai, sukelia grėsmę taip pat mano tėvyniai. Polska i Litwa wspólnie realizują inicjatywę odstraszania na wschodniej flance NATO. W szczególności z partnerem litewskim tworzymy jednolity system obronny na naszej granicy, system umocnień i o tym też z panem prezydentem rozmawialiśmy w ramach Tarczy Wschód. Jest przecież zintegrowany z litewską, bałtycką linią obrony. Mes sukūrėme vieningą ir, galima sakyti, draugingą atgrasinimo sistemą. Kartu su Lietuva ypatingai kūrėme įtvirtinimų sistemą. Mūsų sistema yra integruota su Lietuvių rytų sienų gynimo sistema. Ważnym elementem jest również utrzymywanie wysokiego poziomu wydatków obronnych oraz presja na pozostałych sojuszników w tym zakresie. Zarówno Polska, jak i Litwa dają przykład odpowiedzialności za bezpieczeństwo regionu, przeznaczając na obronność 5, a nawet jak wspomniał pan prezydent, ponad 5% PKB. To jeden z najwyższych poziomów w ramach NATO. Te działania, drodzy Państwo, nie tylko wzmacniają bezpieczeństwo Polski, wzmacniają bezpieczeństwo Litwy, ale całego regionu. Labai svarbus veiksnys yra aukštas lygis išlaidų gynybinėms reikalams. Čia jau jūsų prezidentas minėjo apie 5%, virš 5% skiriamų lėšų ginklavimuisi bei gynybiniam reikalam. Mes taip pat artinamės prie 5%. Ir tuo pat abi šalys šiuo atžvilgiu pasiekėme vieną aukščiausių rodiklių Europoje. Nie tylko wypełniamy swoje zobowiązania sojusznicze, ale także za sprawą takich ćwiczeń, za które jeszcze raz dziękuję, dowodzimy, drodzy Państwo, że wypełniamy wszystkie swoje obowiązki wobec bezpieczeństwa i Polski, i Litwy, i państw bałtyckich, i całej Europy. I będziemy mieli niedługo z panem prezydentem także możliwość podzielenia się naszą perspektywą, naszymi dotychczasowymi osiągnięciami na szczycie grupy B9, szukając oczywiście i dopinając właściwie całego strategicznego sojuszu wschodniej flanki NATO. Wierzę głęboko, o tym też rozmawialiśmy z panem prezydentem, że grupa B9 zgodnie z naszymi planami poszerzy się o kraje skandynawskie i w jakiejś perspektywie będziemy mogli mówić o grupie B11 albo nawet B12, bowiem na wschodniej flance NATO wśród naszych państw ta szczególna odpowiedzialność za bezpieczeństwo całej Europy wobec zagrożenia rosyjskiego i białoruskiego jest szczególnie odbierana i postrzegana, więc wypełniamy te zobowiązania z jednej strony za sprawą nie tylko deklaracji, ale wydatków finansowych, z drugiej strony modernizacji naszych sił zbrojnych, z trzeciej strony kwestiami sojuszniczymi, dyplomatycznymi i partnerskimi, ale czego dowodem są dzisiejsze ćwiczenia, także zaangażowaniem naszych sił zbrojnych do trenowania realnych scenariuszów potencjalnego zagrożenia. Taigi itin svarbus yra sąjungininkų įsipareigojimai bendrai atlikti gynybos pratybas, kurios liudija mūsų rūpinimas iš gynybos klausimais. Taigi neužilgo įvyks
grupės B9 susitikimas, kuriame mes turėsime progą su prezidentu Nausėda apsvarstyti šios svarbius klausimus. Turime viltį, kad neužilgo prie šios svarbus formato prijungs Skandinavijos šalys ir mes visi susivienysime ne tik B9 grupėje. Reikia žinoti, kad mes esame ypatingai atsakingi už rytų NATO flangą, už gynimą, už armijų modernizavimą, už atliktas arba atliekamas pratybas, pratimus ir kūrimą tam tikros gynybinės arba gynybos ir saugumo politiką. Z całą pewnością to, co nas łączy i co będzie nas łączyć z panem prezydentem Gitanasem Nausedą, to jest patrzenie w kierunku interoperacyjności naszych wojsk, rozwoju modernizacyjnego, ale także infrastruktury podwójnego zastosowania pomiędzy Polską, Litwą i państwami bałtyckimi, rozwój potencjału naszych sił zbrojnych i lojalne wywiązywanie się ze swoich sojuszy w ramach Sojuszu Północnoatlantyckiego, a wszystko to, drodzy Państwo, z myślą o bezpiecznej Polsce, bezpiecznej Litwie, bezpiecznych państwach bałtyckich, bezpiecznej Europie i to będzie nas łączyć z całą pewnością także w czasie kolejnych lat naszych prezydentur. Dziękuję panie prezydencie, dziękuję państwu. Tas, kas jungia be abejo mus su prezidentu Nausėda, tai vienoda nuomonė dėl tam tikrų žingsnių ateityje didinant interoperatyvumą, gerinant bei plėtojant karinę techniką, gerinant infrastruktūrą ir kelių jungtis ir pagaliau būti lojaliems sąjungininkams, vykdant visus prisiimtus įsipareigojimus bei užduotis. Ir tai visą mes norime padaryti dėl saugios ES bei Europos ateities. Ačiū Jums labai uždėmesį. Dziękujemy panu prezydentowi Nawrockiemu, a teraz zapraszamy do zadawania pytań. Labadiena. Dominikas Biržėtis, naujienų agentūra Baltic News Service. Donaldas Trumpas paskelbė apie projekto Laisvė laikiną sustabdymą, kurio siekiama saugiai palydėti laivus per Hormuzo sąsiaurį. Klausimas prezidentui Nausėdai, kaip tai keičia Lietuvos ketinimus dalyvauti šioje iniciatyvoje ir kada planuojate dėl šio klausimo šaukti valstybės gynimo tarybos posėdį. Ir klausimas prezidentui Navrockiui, ar Lenkija taip pat planuoja jungtis prie saugios laivybos užtikrinimo iniciatyvos ir kokiais būtent pajėgumais? Ačiū. Mam pytanie odnośnie cieśniny Ormus. Prezydent Donald Trump niedawno powiedział o projekcie wolności, że zostanie ten projekt wstrzymany. Pytanie do panów prezydentów. Panie Nausėda, czy Litwa zmieni swoje intencje uczestniczenia w tym projekcie i czy będzie powołana Rada Bezpieczeństwa Narodowego w tym celu? Do pana prezydenta Nawrockiego, czy Polska dołączy do tej inicjatywy bezpiecznej żeglugi i jeżeli tak, to jakimi środkami, w jaki sposób? Saugi laivyba Hormuzo sąsiauryje apima daug komponentų, daug aspektų, įskaitant ir išminavimo aspektą. Mes nekartą esame sakę ir aš pats nekartą kartuoju, kad negalima būti vien tik tai saugumo recipientais. Reikia suvokti, kad mes ir prisiemame atsakomybę už kitų pasaulio regionų saugumą, nes esame sąjungininkai NATO rėmose. Ir todėl visada labai rimtai vertiname Jungtinių Amerikos valstijų kvietimą dalyvauti vienose ar kitose tarptautinėse misijose. Štai kodėl aš atsišaukiau į šį kvietimą. Ketiname apsvarstyti šį klausimą valstybės gynimo taryboje artimiausių metų. Ir todėl aš atsišaukiau į šį kvietimą. Ketiname apsvarstyti šį klausimą valstybės gynimo taryboje artimiausių metų. Ir todėl aš atsišaukiau į šį kvietimą. Ketiname apsvarstyti šį klausimą valstybės gynimo taryboje artimiausių metų.
ir tikiuosi, kad tas sprendimas bus pozityvus, bet po to teks dar Lietuvos Respublikos Seime gauti mandatą konkretiems pajėgumams. Manau, kad tai taip pat pavyks padaryti. Taigi Lietuva kaip atsakingas NATO partneris yra pasirengusi solidariai prisidėti prie saugumo šitame regione, o ir visoje Europoje. Bezpieczna żegluga to nie tylko żegluga, ale również prace odnośnie rozminowania cieśniny Ormus. Niejednokrotnie mówiliśmy, że nie można być tylko biorcą bezpieczeństwa, również trzeba coś dać ze swojej strony po to, żeby ono było zapewnione. Odpowiadając na pytanie, muszę powiedzieć, że poważnie oceniamy zaproszenie ze strony Ameryki i prezydenta Trumpa zaangażować się właśnie w te inicjatywy bezpieczeństwa. Dlatego też zareagowałem z tego powodu i zareagowałem pozytywnie. Omówimy to na Radzie Bezpieczeństwa Narodowego, która będzie powołana w najbliższych dniach. Natomiast później trzeba będzie jeszcze uzyskać zatwierdzenie ze strony Sejmu, po to, żeby można było przeznaczyć środki. Litwa jest gotowa solidaryzować się w tym projekcie. Przede wszystkim chciałbym podkreślić, że Stany Zjednoczone są strategicznym sojusznikiem Rzeczpospolitej Polskiej, zarówno w zakresie ekonomicznym, gospodarczym, ale także w zakresie militarnym i wojskowym. W Polsce przebywa blisko 10 000 żołnierzy ze Stanów Zjednoczonych, którzy wspólnie z polskimi żołnierzami gwarantują bezpieczeństwo obywatelom i obywatelkom Polski. Stąd każda inicjatywa prezydenta Stanów Zjednoczonych Donalda Trumpa jest inicjatywą traktowaną przez Polskę w sposób oczywisty, bardzo poważnie i z wielką atencją. To, co dzieje się w cieśninie Ormus, ma swój wymiar międzynarodowy w zakresie ekonomicznym, w zakresie gospodarczym, także w zakresie militarnym. Jeszcze raz podkreślę, Stany Zjednoczone są strategicznym sojusznikiem Polski, a Iran, jak wiemy, jest sojusznikiem Federacji Rosyjskiej, więc dla nas ta inicjatywa i branie przez Polskę odpowiedzialności także za kwestie ekonomiczne i gospodarcze na całym świecie jest wywiązywaniem się z pewnych sojuszniczych zobowiązań. Oczywiście cały tryb legislacyjny każdej propozycji, która trafia do Polski, tak samo jak na Litwę, musi zostać wypełniony. Natomiast patrzymy na rozwiązanie tej sprawy w sposób pozytywny dla dobra Polski, regionu, ale też całego świata. Jungtinės Amerikos valstijos yra mūsų partneris, ne tik tai ekonominėje mūsų vystimosi, bet taip pat ir karybos srityje. Juk Lenkijoje reziduoja 10 000 amerikiečių karių, kurie taip pat užtikrina ir Lenkijos piliečių saugumą. Į kiekvieną iniciatyvą reaguojame labai rimtai, o Ormuzo sąsiauris taip pat lemia tam tikrus ekonominius, karybos veiksmus. Taigi dėl to į JAV skatinimą prisijungti prie iniciatyvos reaguojame labai rimtai ir teigiamai. Beje, reikia pasakyti, kad Lenkija yra Lietuvos partneris, Iranas yra Rusijos federacijos partneris. Dėl to Lenkija turi palaikyti savo sąjungininkus ir įsipareigojimams sąjungininkams. Be jokios abejonės mes laikysimės tvarkos tam, kad visos lėšos būtų skirtos, kad būtų išlaikytos ir priemonės, ta prasme priemonių skirimo tvarka, kad būtų išlaikyta, bet Lenkija reaguos į tą kvietimą teigiamai. Panowie prezydenci, dzień dobry. Katarzyna Kajdasz, Telewizja Polsat News. Pytanie do panów prezydentów w imieniu polskich mediów. A pytanie dotyczy niedawnej decyzji Donalda Trumpa w temacie wycofania części wojsk amerykańskich z Niemiec. I teraz pytanie, czy zmniejszenie liczby żołnierzy amerykańskich w Niemczech przełoży się na zmniejszenie liczby wojsk we wschodniej flance NATO, czy być może wręcz przeciwnie? Który z tych scenariuszy jest na dziś najbardziej prawdopodobny, tutaj mając jeszcze na uwadze niedawną rozmowę pana prezydenta Nawrockiego z Donaldem Trumpem? Dziękuję bardzo. Esu Katarzyna Kajdaš iš Polsat News. Mano klausimas irgi yra susijęs su Donaldo Trumpo ir, kaip žinia, Amerikos prezidentas paskelbė, kad artimiausių metų iš Vokietijos bus išvedamos Amerikos brigados, amerikiečių pajėgumai. Ar manote, kad tai lems taip pat ir karių sumažinimą rytų flange, galbūt nelems sumažinimą rytų flange ir aplamai ko galima tikėtis, kaip jūs svarstote ir ką galite pasakyti apie tokį scenarijų? Man Europos saugumas yra nedalomas. Tai yra, pirmiausia, mes esame suinteresuoti, kad šie kariai, kurie galimai bus išvesti iš Vokietijos, liktų Europoje.
Ir turbūt jau antrasis aspektas yra, kokioje konkrečioje šalyje jie būtų dislokuoti. Mes Lietuvoje esame pasirengę priimti tiek daug sąjungininkų, kiek pajėgiame, ir tuo tikslu įgyvendiname visą reikalingą tiek pratybų, tiek apgyvendinimo infrastruktūrą. Laukiame 5000 Vokietijos karių brigados visiško dislokavimo iki 2027 metų pabaigos. Turime daugiau kaip 1000 Jungtinių Amerikos valstijų karių savo šalies teritorijoje ir tikrai būtume ateityje pasirengę priimti dar daugiau ir įgyvendinti visus savo įsipareigojimus dėl infrastruktūros. Tačiau dar kartą kartoju, kad man atrodo labai svarbu, kad Jungtinių Amerikos valstijų dėmesys regionui ir Europai kaip visumai išliktų ir privalome padaryti viską. Ir mes su prezidentu Navrockiu ir visi kiti NATO sąjungininkai, kad Jungtinės Amerikos valstijos nenusigręžtų nuo Europos, nes tai yra demokratinės jėgos, tai yra mes iš tikrųjų esame tos tvirtovės, kurios užtikrina demokratijos saugą prieš diktatorių mėginimus ją suardyti. Ir štai dėl šitos priežasties privalome išlikti kartu, privalome išlikti solidarus. Bezpieczeństwo Europy jest niepodzielne, dlatego jeżeli te jednostki będą wyprowadzone z Niemiec, to powinny one w ten czy inny sposób pozostać w Europie. W jakim kraju? To już pytanie, na które powinniśmy znaleźć odpowiedź. Ze swojej strony deklaruję, że jesteśmy gotowi do przyjęcia i zwiększamy tu infrastrukturę po to, żeby można było przyjąć jak można najwięcej takich jednostek wojskowych. 5000 żołnierzy z Niemiec, cała brygada będzie tu rozmieszczona do roku 2027, natomiast na dzień dzisiejszy stacjonuje tu również ponad 1000 żołnierzy amerykańskich. Mam nadzieję, że w przyszłości będzie więcej tych żołnierzy, te zobowiązania zostaną wytrzymane. Ważne, żeby uwaga pozostała tu, ważne, żeby uwaga pozostała z nami i powinniśmy zrobić wszystko, żeby Stany Zjednoczone Ameryki nie odwróciły się od Europy. Gwarantujemy tu procesy demokratyczne, stoimy na straży demokracji i powinniśmy zrobić wszystko, żeby tak pozostało i w przyszłości. Mało jest, droga pani redaktor, drodzy państwo, szanowny panie prezydencie, takich spraw, które są wyrazem właściwie ponadpartyjnego i ponadpolitycznego kompromisu w samej Rzeczpospolitej, ale myślę także, że w społecznościach czy w gremiach politycznych w całej Europie, szczególnie w Europie Środkowej, w Europie Wschodniej. Z całą pewnością taką rzeczą jest obecność wojsk amerykańskich. Niezależnie od poglądów politycznych każdy ma świadomość, że obecność wojsk amerykańskich, czy to w Polsce, czy w innych państwach Europy Środkowej i Wschodniej podnosi poziom bezpieczeństwa. Więc w interesie Rzeczpospolitej Polskiej, a ja o ten interes jako prezydent Polski dbam, w interesie bezpieczeństwa krajów bałtyckich, Europy Środkowej i Europy Wschodniej jest jak największa obecność żołnierzy amerykańskich. Więc jeśli z jakichś przyczyn z omawianych publicznie, ze znanych publicznie przyczyn pan prezydent Donald Trump podejmie decyzję o zmniejszeniu komponentów wojsk amerykańskich w Niemczech, my w Polsce jesteśmy gotowi do tego, aby żołnierzy amerykańskich przyjąć. Mamy gotową do tego infrastrukturę i w interesie zarówno Polski, jak i Litwy i państw bałtyckich jest to, żeby stacjonowała tu jak największa liczba amerykańskich żołnierzy. O tym przed momentem pan prezydent Nausėda powiedział, że jeśli ta relokacja z Niemiec się odbędzie, to i Litwa jest gotowa przyjąć amerykańskich żołnierzy, którzy po prostu naszemu regionowi świata razem z naszymi narodowymi żołnierzami gwarantują bezpieczeństwo. Więc ja jeszcze raz potwierdzam, że Polska jest gotowa przyjąć żołnierzy amerykańskich, ale po tym pytaniu, pani redaktor, też chciałbym odejść nieco w stronę strategiczną, w kilku słowach, żeby się nie rozgadywać, drodzy państwo, bo wiatr wieje, jest chłodno. Natomiast chciałbym zwrócić uwagę też na rzecz geopolityczną i na rzecz strategiczną. W ostatnich kilku dekadach przesunął się środek ciężkości bezpieczeństwa całej Europy.
Mówię o tym, co wydarzyło się po roku 89 wraz z upadkiem muru berlińskiego czy z końcem zimnej wojny. Dzisiaj odpowiedzialność za całą Europę jest na wschodniej flance NATO, więc jeśli będzie to taktyczne, strategiczne przesunięcie żołnierzy z Niemiec w kierunku Polski czy państw bałtyckich, to my będziemy czuli się tylko bezpiecznie i myślę, że to jest zadanie dla prezydenta Polski w trosce o Polskę, ale też w trosce o całą Europę, aby przekonać prezydenta Donalda Trumpa, że gdy już taką decyzję co do komponentów w Niemczech podejmie, aby ci żołnierze zostali w Europie, czyli w Polsce albo w jednym z państw bałtyckich, czy w innym regionie, to już decyzja pana prezydenta Donalda Trumpa. Ja do takich decyzji będę zachęcał, aby zostali w Europie. Na maža tokių klausimų, kurie yra viršpartinio susitarimo objektas. Ir būtent toks klausimas, susitarimas tarp politinių jėgų tiek Lenkijoje, tiek Europoje yra karių buvimas. Mes privalome užtikrinti tų karių buvimų, ar tai būtų Lenkija, ar tai būtų kita Europos šalis, kadangi tai tiesiog kelia mūsų bendro saugumo lygį. Tai yra Lenkijos interesai, tai yra Baltijos šalių interesai, kad kuo daugiau Jungtinių Amerikos valstijų karių liktų Europoje. Jeigu prezidentas Trumpas mažins karių kontingentą Vokietijoje, tai Lenkija yra pasirengusi priimti jų, kadangi infrastruktūrą turime. Prezidentas Nausėda taip pat pasakė, kad Lietuva yra pasirengusi priimti tos karius greta mūsų valstybių ir tiesiog tai yra bendras saugumo interesas. Šiek tiek norėčiau grįžti į praeitį ir pasakyti taip pat apie strateginį geopolitinį svorio centro pasikeitimą. Pastaraisiais dešimtmečiais po 1989 metų ir iki šios dienos atsakomybė už mūsų regiono saugumą tiesiog perėjo į rytų flangą. Jei tas svorio centras keliasi į Lenkiją arba Baltijos šalis, tai nuo to jaučiamės tik saugiau. Taigi, kaip prezidentas, turiu atlikti tą užduotį ir įtikinti Amerikos prezidentą Trumpą, kad tie kariai liktų Europoje, nes nuo to priklauso mūsų bendras saugumas ir bendra ateitis. Thank you very much.